Tak się bujam, tu gdzie nikt nie wierzy w cuda. Ja przetrwałem, mam się dobrze. Niebezpieczne terytorium zamieszkują czarne owce. I nie spytam jakim jesteś hip-hopowcem, bądź człowiekiem, żebyś potrafił w potrzebie człowiekowi podać rękę. Pierdolę, nie pęknę, ile razy to słyszałem. Ale szacun dla tych, którzy w życiu mają przejebane. Upadłeś, jeszcze wstaniesz, nikt tu nie wytyka palcem. Estetyka mej dzielnicy daje wszystkim równe szanse. Życie niełatwe, ale jedno wiem na pewno: uliczny rap żyje w sercach ludzi, trafia w serce.